Гуырдзыстоны ӕндӕр бӕллиц Цӕгат Атлантикон бадзырдмӕ гӕсгӕ цы цӕдис сарӕзтой НАТО, зӕгъгӕ, уый архайӕг суӕвын. Йӕ раздӕры генералон секретарь бахатыд, цӕмӕй Гуырдзыстон ӕнӕ Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстоны республикӕтӕй цӕдисы скондмӕ бацӕуа. Уый тыххӕй ӕмӕ, дам, зӕххыты фарстаты фӕдыл быцӕуттӕ иуварс кӕнын Цӕгат Атлантикон бадзырды сӕйраг домӕнтӕй иу у. Уыимӕ ма хъуамӕ Гуырдзыстон архайа демократон реформӕтыл, коррупцийы ныхмӕ ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинады фарстатыл. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ныр Гуырдзыстоны хицауады хъӕуы ахӕм курдиатмӕ ӕркӕсын. Ныридӕгӕн уыцы хъуыдыйы фарс чи рахӕцыд, ахӕмтӕ ис. Парти Европӕйаг Гуырдзыстоны минӕвар Отар Кахидземӕ уыцы хъуыды цымыдисаг кӕсы, куыд зӕгъа, афтӕмӕй хицауад хъуамӕ фарстамӕ йӕ хъус ӕрдара, уыимӕ Гуырдзыстоны парламенты минӕвар та ацы хъуыддаг зыныл нымайы. Уӕдмӕ та Гуырдзыстон сабырдзинад ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ Хуссар Ирыстонимӕ кӕй калы, уый тыххӕй республикӕйы хицауад рахаста уынаффӕ арӕн сӕхгӕныны уымӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад РЕС. Раздӕхӕн ӕмӕ Синагуры уадзӕн пункттӕ гом ӕрцӕудзысты, уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕд. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цънелисы хъӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕнӕзакъонӕй арӕны пост кӕй сарӕзтой. Дыууын фарӕстӕм августы Хуссар Ирыстон Гуырдзыстонӕй бадомдта пост айсын, фӕлӕ уыимӕ хицауад нырма дӕр разы нӕу.